Dairon Kock tambe ta rubiano, studiante na Hulanda. E ta studiante di International Tourism Management and Consultancy na Breda. Anto esaki yama kuminsamentu di libertat. Anto Dairon tambe a manda mi un email, anto el a bisa mi, Ora hende pensa di fin di mundu, semper nan tin e speransa chikito ku no ta asina. I e paloma bayendo den e solo i kibrando e kadena ta representá e speransa aki i e komienso di libertat. Ta bon pa menshoná ku Dairon despues di a ilustrá un un outor a mira su ilustrashon den Holism anto a binti a puntr'el awor kinan pa e ilustrá su su buki ku e ta bai saka awor kinan di mucha. Pues Dairon a aseptá esaki tambe i e ta bai sigui awor ei ku su ku su karera no. Dairon Kok.